Вай даьша оалаш ма хиллара, из деча гӀулакхашка хоза ва саг. Дийшача наха даим белгалдоах, саг шийгахьа нахаца кӀаьда оамал йолаш хилар мел деза хӀама да. Вай халкъа юкъе массаза чӀоагӀа лоархӀам болаш хиннад саг эзделца волаш, боккхийча наьха сий деш волаш, зӀамагӀчунца къахетаме хилар. Кхувш боагӀарашта хьаэца масал доаккхаш, дукха халонаш чакхбаьнна, кӀоарга хьаькъал долаш къоаной. Цу мо нахах цаӀ ва Экажкъонгий-Юртара Кхортой Султан-Мухьмад. Из ваьв 1931-ча шера марха бетта 18-ча дийнахьа. Цар дезале хиннаб кхо кӀаьнки, ший йиӀиги, шоайла барт болаш, цу ханашка юртбоахаме къахьегаш баьхаб уж. Сона 6 шу да аьлча, геттара дика хӀама дагадоагӀаш ва со, 6 шу да аьлча. Тха да-нана, нанас даь хӀама доацаш нана яр тха, нанас даь хӀама доацаш да вар тха. Сироташ бар. Да-нана доацаш, зӀамига йолча хана нана енна, ну, агаш йолча хана нана енна, иштта хьалкхийнай нана. 7 шу даьлча да-нана денна хьалкхийна ва тха да. Иштта бар уж. ТӀаккха цар а, боккхийча наха а, особенно дас-нанас, даь-воша вар тха, чӀоагӀа дика волаш даь-воша, Ӏаьла яхаш вар тха даь-воша, ер Султан яхаш да вар тха. Цар тхога оалаш дар даиман, тхо зӀамига долча хана, 6 шу даьлча хӀанз сона дагадоагӀаш оалаш дар: живарий, юхь йолаш хилалаш, боккхагӀчо яхар деш хилалаш, харцахьа ма лелалаш, гӀали къаракъ яхаш дола хӀама мегаргдац шоана, укх коа мегаргдац, укх юрта мегаргдац, аьле, чӀоагӀа хьехам беш бар тхона. Да вар, нана яр, даь-воша иштта из хьехам беш бар, из дар тха чӀоагӀа. Арахьа дӀаваьлча, нагахьа санна хье, тхо мел чӀоагӀа тхо ловзаш дохкаш кхыдар дале, воккха саг воагӀача хана деррига дита-дите цу воккхача сага сий делаш. Оаш сий ца дича, сий хургдац, хӀама хургдац, яхаш, иштта чӀоагӀа хьехам бора, дӀаэцар цу хана. Цу ханара дар чӀоагӀа дика дагадоагӀа сона, геттара дика дагадоагӀа. ХӀанз цу хана мо дика дӀаэцац. ХӀанз вай зӀамагӀа болча наха хьалха мо дий, хьалха мо дика хӀама дӀаэцац вай. Дезало, бераш. Цу хана дӀааьнна хӀама чӀоагӀа дика дӀаэцар. Цунах беш хьажкӀаш е, ялатте дӀа а дий, массадола хӀама, нарс, помидор, кхыдар дӀа а дий, цунца къахьегаш бар. Даиман къахьегаш бар. Даиман зӀамигачарга со сий, даь-йиша яр тха, кхы хӀама дацар тха, цхьа даь-йиший нана мара. Из шаккха могаш йоацаш, 6 шу даьлча, ялх ведар хи яь езаш вар со, норма яр са. Гаьна йоацаш иштта хьа да мо, гаьна йоацаш гӀу яр, дир дар хи. ТӀаккха хьалтоашнаькъан юкъе цхьа кӀезига гаьнагӀа дар, цхьа 500 метров, ер 100 метров. Цийчара ши ведар яь езар са, дир доацар. Дир дар, йиъ ведар яр из, йиъ хӀама кийчъеш, кхыдераш хӀама ютташ дар, а воша чай деш, хӀама деш дар, воша из дар, со воккхагӀа вар цӀагӀа. Тхо пхи вер дар тха. ТӀаккха цхьа йиӀиг-м тхо ваьӀа дахалехь сразу зӀамига йолаш елар тха, тӀаккха кӀаьнк Ӏомаш Казахстан веннав, тӀаккха хӀанз воша, хӀанз укхаза, хӀанз дукха ха яц тха воша венна хӀанз. Диъ-пхи шу мара дац. Цхьа йиша йисай са нанас яь, кхы хӀама дац са из. Из Алмата яхар цхьа йиша. Иштта из болх бар тха. 1944-ча шу февраль бетта 23-ча ди къаманга бала бесса, даьхе нах, дезалах баьха хийрача мехка Ӏобига хиннаб. ШелалагӀа, моцалагӀа цамогаш хулаш, дукхане лазар кхетташ, бӀаьхача новкъа Казахстане Ӏокхоач Кхортой дезал. Хьалхарча шерашка лайна халон дукха бала оза цар, из чоалхане ха дагаръялац Кхортой Мухьмада. Двухкостный зӀамига вагон яр, ялх семья, пхи семья кӀал яр, тхои тха даь-вошеи, тхо цхьан машина, йоккха машина яр тхо, цу цхьан машина тӀа а хайша, даь-вошеи тхои, цар семья, со, цар бархӀ саг вар хьона, тха ворхӀ саг вар хьона семья. Тхо деррига цу цхьан машина тӀа а хайша, Ӏочудига цу воша кӀал пхи семья йолаш я, цу цхьан семьяна кхоачам боацар, зӀамига вагон тоъ даь дӀачудехкар тхо цу чу. ХӀаьта дӀачудоаллаш хьо цамогаш хинна дӀа-Ӏаш. Тиф яха лазар хилар тха даьна. ХӀаьта дӀачудаьнна минот даьлча. Экажнаькъан яр кӀал семья, Хьасан, Хьусен яхаш вар. Хьасан йоахар из, хӀаьта доаллаяь нускал дар керда. ЧӀоагӀа тоам болаш, куст долаш кхалсаг яр, эх эздел долаш, иштта тхона напротив, Нараж яр цига, цу тӀа нараж тӀа яр из, нийсса цар саг дӀахьежача ура оттар из, нускал ма дий, дена, ах ма дий. Ход йолаяьр, эшелон йолаяьр, почти уже хьалъиза яр из эшелон. Йоккха эшелон яр, гӀаддайча 50 вагон хӀаьта хургьяр, 100 хила мегар, йоккха эшелон йолаелар. Ӏодолхача хана чӀоагӀа саг бар нах, белхаш бар, боккхийча наха оалар, тха дас, тха нанас, боккхагӀчар оалар: «Ай, хӀама дац, хӀама дергдац, сагот ма де, юха цӀагӀоргда вай вайна, цхьа тийшаш болх, цхьа хӀама да ер, вай ара а даьха, юха тӀехьа тийшаш болх, вай цӀагӀара ялаташ, хӀамаш, дика ялаташ, хӀамаш таро яр цу хана нахага». Из дӀадахьа, из даьд, поезд юха теха, цӀадохийтаргда вай. Цхьаккхаччал цӀадохийтаргда, 22 дня дахар тхо. Цхьа цӀа дар тхона хьаденна. Тха ворхӀ семьян, цхьа цӀа тхона, цхьа цӀа тха даь-вешийна, даь-воша гӀазкхий семьяш кора, тхо казахий. Марса язык мара доацаш казахий. Иштта хӀанз ер мо цӀа дар, кӀезига зӀамагӀа хургдолаш цӀа дар, ворхӀ саг цу чу, ча дар дукха Ӏодилла. Кийчдаь, пишка яр цу чу йолаш. Цхьа кирпишка, иштта цхьа на скорую руку хьаяь пишка. ТӀаккха цу чу Ӏодувцаш дар, тиф яхаш лазар долаш уж вий, тха да хьагӀатта йиш йоацаш. 22 дийнахьа вагон чу йилла хьона, 22 дийнахьа. ТӀаккха цу чу уллаш вар, тӀаккха ши Ӏасилг бар латташ. Цу шин Ӏасилга юхе Ӏовижав тха да. ТӀаккха тха дас аьлар: «Хьажа, кӀор яьй сона, Ӏомашка Ӏооттаеш, наӀар тӀа из Ӏооттаеш, хьаара а ваьнна, казахо, укх дунен тӀа мел дола пхьарчий йийцар тхона. Шоай Ӏадатах, тхона шовзткъа фу йоагӀа. Мат, перемат, тӀехьа гӀокх ца яхар. Ши Ӏасилг Ӏа хьан оттадаьд. Цу чура Ӏодаьккха, укхаза Ӏооттадаьд-кх из. Кхы хӀама даь дац оаха». ТӀаккха кхоалагӀча дийнахьа тха даь-воша хьачувера. Ший бараш дӀанийсбаь, хьанийсбаь, ваьнна, ваьнна, даь-воша хьачувера, из вацар иштта цхьа 100 метр мара гаьна вацар фусам. ТӀаккха иштта оаха дӀадийцар, иштта из даьд, Ӏасилг из Ӏооттадаьд, пхьарчий йийнад, укхаза Ӏе моттиг, во моттиг я ер, цхьа хӀама де аьнна. ТӀаккха кхо семья мара гӀазкхий яц, цхьа моташка яр, цхьа бер долаш. Мар тӀем тӀа вийна йоахар, цхьа йиӀиг йолаш. Ши комнат мара дац цун, гӀазкхий из маькх еш йола пишка я, цхьан комнате. ШоллагӀа комнат ший спальня я цун. Из комнат тхона хьаделар цу моташкас. Тхо кӀезиг-дукха кӀалг а, хьажкӀа а хӀама а яр тха, тӀаккха калхар а ийца, тха дас сразу цхьа кхертӀо, ши кхертӀо вар, иштта кхесташ калхар аьле оалар цох. Из сарралца кхестача цхьа ведар хьор дале, е жур бале боаккхар цо. Иштта из кхехка еш, иштта из деш, тӀаккха балха, тха да, тӀаккха цхьа кӀира Ӏодаьхка, цхьа кӀира доаллаш я тха да вийрзар. ХӀаьта тхо Ӏокхаьчача бус елар из нускал да аз яхар. Ӏокхаьчача бус елар. Экажнаькъан яр из Хьасани, Хьасан, Хьусен яхаш ши воша вар уж, цу Хьасани нускал цу бус елар. Ӏокхаьчача бус. Иштта цу юрта дахаш, хала дахаш, тӀаккха тха да, цхьа горючевоз яхаш, ши уст болаш фургон, ши беш тӀа латташ фургон елар, заправщик. Трактораш, хӀамаш яр оахаш. ХӀанз бӀаьсти ма яьннай тхона, бӀаьсти яьлча, сразу бӀаьсти яьлар тхона цига. ТӀаккха лоа сразу дӀадаьлар, бӀаьсти хоза лертӀа хилар цига. В конце апреля готта уже посевнеш ара а яьнна, хӀама ара а яьнна, тха да ара а ваьнна, тӀаккха лелаш. Шу даьнна ха яр как раз. 9 мая празднике цӀабаьхкаб, кхо казахи, цхьа гӀазкхи, тха даи Ӏийнав. Шо Ӏе, виъ саг шо Ӏе, вожаш цӀагӀо. Да, моттиг лорае, хӀама де, шоай трактор лорае, шерча да цига гота дохкаш. ТӀаккха немций бий цар шодмаш етташ лелабора. Шодмаш етташ, шоай хьашт дар деш. ЧӀоагӀа къиза бар казахаш, чӀоагӀа къиза бар. ТӀаккха тха даьна, тха да хоза стройный дий, дегӀ кепа долаш вар. ТӀаккха кӀезиг-дукха цхьа доагӀа хӀамаш вай Ӏодахалехьа, хьажкӀаш ийца бахулгӀа доагӀа хӀамаш денна, из дехка-дехка, хоза дехка кийчъенна вар тха да, ер мо кий туллаш хоза, мур, кедар ювхаш хоза хӀама тӀатеха, маша тӀатеха. ТӀаккха хоза дехка ер кур саг ва ер, сонта саг ва ер, ер хьачуверзаргва вай. ТӀаккха водовоз Сансабай яхаш хиннав из, тӀехьашкара хьалаца Ӏа, оаха еттаргья аьнна, етта йолаеннай тха даьна. ТӀаккха цу хана массанега чкъаьра тӀа а латташ, кӀай мукхаш дар-кх даьна. Массанега дар уж, мукх, цун морд цунца йоашар. ТӀаккха тха дас шорташ хьалаьца вож, киса Ӏочудахийта мукх хьадаьккха, казахаша цӀий тӀадам бӀаргабеш дог гӀаллаш бар уж. Наха цӀий Ӏодена, пӀелга цӀий деш дог гӀаллаш бар уж казахаша. Цхьа чӀоагӀа дог кӀаьда долаш нах бар уж. Во нах де бацар, во тӀехьа бейзаш. ТӀаккха цигачара тӀехьашкара цун гӀо, айба, аьнна, цун цӀогӀа ма теханге, вож бейдаб. ТӀехьа вет, цун виънена те урс иттад тха дас. Райцентр яр 22 километра. Цигачара цхьа ши салти хьавена тха да лаьца-лаьца дӀавигар. ТӀаккха председатель колхоза вахар тхона юхе, цӀа деш юхе. Цун йиша яр ши бер долаш, мар ва а вийна тӀема тӀа ши бер. ТӀаккха председатель ши бер да. Берзан деш уж диъ бер. Председатель кӀаьнк-кӀиӀиг да хьона, вокхун йиша кӀаьнк-кӀиӀиг да. Диъ бер дерзан председатель колхоз волаш я. Йиъ медаль волаш, хоза форма, хоза барзкъа хӀама дика тӀатохаш вар. ТӀаккха кӀезиг-дукха кӀадилг хӀамилг тха могаш беце, тха даь-йиший, тха нанеи хӀама дика тегаш бар, машинка хьаяьр а швейный, зӀамига машинка. Цу машинкаца барзкъаш хьадаьд цу берашта. Председатель берашта дӀаделча, Ӏалелай, из хьадарах доккха хӀама хилар, чӀоагӀа дика хилар. ТӀаккха тха да лаьцача, Ӏалелай, лаьцав яхаш, белхаш ма бий, хьачувена, председатель, аьлар, аз укхаза болх бергбац, со венна дӀаваргва, аз цӀавоалавергва шун да, аьлар. Шо сона дукха деза аьнна, гӀазкхий мотт кӀезига ховш ба, иштта хиннад-кх из, тӀехьа дӀатахкача, тха тхона мича хов цар цох вяха. ТӀаккха тха да цӀа ца воагӀаш, ши бутт 29 ди даьлар. Бутт бале цӀавоалавергва ма йоахий. ТӀаккха тӀехьа ца дахаш да, дац аьнна, из калхара кхестаяь, цунах цу бе, хьовзаргаш яьле оалар вай, из хьовзаргаш яь, хӀамаш яь, маькх яь, тӀаккха тха даь-веший кӀаьнк вар, йиший кӀаьнк вар, цо кхевеш да-нана доацаш. Мамед цох оалар, Мамед цох оалар. Тхо ши кӀаьнк кийчваь, 22 километр гӀаш даха дезаш да тхо, набахта кхачийца долхаш да тхо. Я долхаш дӀакхача дохкаш, местана хьогдана 22 километр гӀаш ваха хала ма дий, Ӏуйрийна арадаьнна, тхо тӀа делкъинге дӀакхаьчад, тхо тӀа хьастара ӀодоагӀаш хий дар, зӀамига тоталг дар, тӀаккха цига цу хьаста юхе саца-саца, тӀаккха хий мел, тӀаккха галеш хьадаста, галешна шорта даам дохк тхона, хӀаьта хьадаста йиш яц яхаш да тхо галеш. Мецанат, хьогданат. Из хий мел тхо дагӀача хана, дӀахьежача Журавлёвка яхаш яр из юрт, Калининский район, Журавлёвка село яхача яр тха из райцентр, милици цига яр. ТӀаккха дӀахьежача тха да лакха саг, дӀахьежача лакха саг хьавоагӀаш ва-кх. На 1 километр, 2 километр дӀакхаьчад, ну, 20 километр гӀа дича гӀаш дӀадахад тхо. ТӀаккха цу Мамеда йоах, да хьавоагӀаш Султан хила везар. Султан оалар оаха, Ӏаьла оалар оаха. Папа яхаш дар тхо, папа ма ала аьнна, даь-да, дас цӀераш йоахаш дар тхо. Дар Султан хила везар, Султан хьатӀа ма кхаьчча, галеш хьадоастаргдар, тӀаккха хӀама дуаргдар вай, цӀагӀоргдар вай яхаш къамаьл дувцаш да тхо. Хаз тхо вий приблизительно хетар. Хилар-кх хьакхаьча из. ХьатӀакхаьча, сразу хьатӀакхоачаш, галеш хьадаьстадац оаш, аьнна, галеш хьадаьста, цу чу даам ма дий, шорта хӀама дий, из хий мел тхо дагӀа шерш вар дац хьавоагӀаш, казах ва тхо долча хьавоагӀаш. ТӀаккха дӀатӀаховш де аьлча, мича дӀатӀаховш де, ца ту чуш, иди аьнна геттара шоай Ӏаьдал матом послать даь, хехкар ворда. ТӀехьаведаш цу фортан чу мешка этта, юхасоцадаь, ворда хьадовле хьатӀаховш аьнна тӀахайша, цу вордаца тӀахайша, цӀадаьхкар тхо, сарахьа маьждигах хана цӀакхаьчар тхо. Саг ший балха эттача метте тешаме волаш, балха декхараш дизза кхоачашдеш хилча, балха даржах айвал а, наха накъавала вӀаштӀехьадоал. Кхортой Мухьмада накъабаьннаб даь-наьна хьехам. ЗӀамига волча хана денз къахьегара тӀера хиннав Мухьмад. МоллагӀа шийна нийсбенна балха дӀаводаш, халонга къехкаш воацаш, ший нийса мел веннача метте Даллагахьара а, нахагахьара а цӀена волаш чакхваьннав из. А 58-м году сона саг йоалаяьр тӀаккха, со уже цхьа таро хинна вар, 24 шу даьнна вар уже. ТӀаккха сона саг йоалаяьр Акмолскера. ТӀаккха тха даь-воша хьаухаш вар, кулг доацаш подполковник волаш вар, Зубенко яхаш гӀазкхи вар, подполковник волаш. ТӀаккха хьа а вай тха даь-вошаца мала Ӏоховча, тӀаккха гӀулакх де со дӀаотт. ДӀаэттача, цу гӀазкхичо Ӏодетте, пела хьакховда сога. ТӀаккха со дийнат хилча чӀоагӀа строгий вар, со даь-воша, да, къаракъ менна гӀали ийза мичад тхо. А, из менна вац, е ма долаш вац, хӀанз молаш хилча, со волча мала йиш, даь-воша волча мала йиш ма йий са, со волча мала йиш яц, из закон ма дий тха, аьле, оалар тха даь-вошас. ТӀаккха из чӀоагӀа закон да яхаш, тӀаккха цу Култуне мала оттавергва завсклад аьлча, Картой Магомед мара, сох йоах цу Зубенкос. Картой Магомед мара ший председатель райпотребсоюза ва из. Хоза грамотный саг вар. ЧӀоагӀа строгий, цкъа из велавенна бӀаргавайнзар сона цийча йоаккхача хана. Цхьа строгий саг вар. ТӀаккха цо аьннар, Картой Магомед мара аз болх бергболаш саг вац аьнна. ТӀаккха Салсаев, Гордеев бий, аз Ӏочуболабаь цӀагӀа хоза дика хӀама дӀаэтта, из бар, уж хьаший бар, цар гӀо а деш, склад, еррига склад хьаийцар аз. Из хьаийца, цхьа шу долашехьа тӀаккха указ даьлар, шу долашехьа отпуск гӀолла материал ответственный нах аьнна. ТӀаккха со отпуска вахийтар, хӀаьта саг йоалае, тӀаккха цхьа тика яр цийча промтоварный, хоза бакъахьара тика яр, цхьа хозяйственный тика яр, цхьа продовольственный тика яр, цу Култуне кхы тика яцар цийча. Заготзерно яр цийча, откорм совхоз яр зӀамига. ТӀаккха из тика Валя яхаш яр, цу грамотный моттигашка яр, ший йоӀаца болх беш яр цу тика чу. ТӀаккха цу чу ши шай хила хӀама долг дала йиш йолаш дацар, эша йиш йолаш дацар. ТӀаккха из тика йихьар, самани яр из, Ӏуйрдаьккха йихьар тика. Казахаш яхьа яр, тӀехьа хьалаьцар уж казахаш. ТӀаккха из тика йихьача черновой книжка хьакорадаь, цига тетрадь хьакорадаь, цу наха, цу долг дӀатийна хӀамаш. Цига гӀазкхий кӀезига бахар, 60%, 70% казахаш бар, цхьа 10-20% гӀазкхий, цхьа немций, цхьа ворхӀ цӀа, тхо хӀанз балкараши тхои кхы саг вац, зӀамига станци я из. Денни буси картотека яхаш ма лелайой, тахан 10 хӀама ер хьачуденна, 10 хӀама дӀадахийтача, из отметка еш, бийсанна, айса дӀа мел дахийтар хьа мел ийцар чӀоагӀа. Цийча аз ИЖ-49 яхаш мотоцикл ийца, саг йоалае, кӀезига-кӀезига второй хьаяь, склад хьаийца. Ший ваь хьалкхийна мохк малхах бӀайха ба оалаш да халкъ кица. Вай къам даькъасте дахача, вай къама даькъасте яхача дешо даим дегашка йовг йоаца йӀовхал лоаттайо. ХӀаьта мехках баьхача нахага бокъо яьннай яха дешашта хоам кхаьчача, сихонца цӀагӀа болалу. Кхоартой Мухьмада дай даькъасте цӀи баьхка Шолжа-ГӀалий баха ховш, 1971-гӀча шера Мухьмад ӀотӀаотт ший цӀагӀара нах болча. ЦӀавенача кхоалагӀча дийнахьа завсклад болх эттар Росхозторг яхаш, межреспубликанский Росхозторг база яхача. ТӀаккха цийча де хӀама дацар, ер нохчий бар, цар хьаяь новый база яр из, межреспубликанский база, йоккха база яр, чӀоагӀа товараш дукха долаш база яр, ну, болх хало болх бар, ну, хьаде хӀама дацар. ТӀаккха горпромторге хьачувера со. Горпромторг яхаш яр, белорус вар. Къаракъ молаш вац, гӀали узаш вац аьлча, болх дӀаэцар цо саг. ВӀалла грамотный веце. ЧӀоагӀа статный, цхьа чӀоагӀа белорус вар, Берёзкин яхаш. ЧӀоагӀа честный саг вар. Грамотный саг вар. Кераста, дика кераста саг вар. Берёзкин тика йоккха двухэтажный тика йир цо. Цига мешки, цун цӀерах. Цо уж болх беш. ТӀаккха цийча цунца Халмурзий яхаш бар, цийча дукха центре бахаш, болх беш, тӀаккха цар дийца-дийца, цар хьачувоалаваь, цу Росхозторг, укхаза де хӀама дац цунна, цугара товар кхухьаш ба уж, тикаш ма бий уж, тӀаккха товар массанахьа дӀателаш ма дий уж, укхаза хьалкхухьаш, Эшкхен-Юрта, хьала Осетие, массанахьа товар дӀакхоачаш ма вий со. ТӀаккха цар товар дӀакхоачаш, товар дар хьаде хӀама ца хилча. Е окладаш кӀезига ма дий. Доккха мишта дар окладаш, дезал ма бий. ТӀаккха да балха вар, бакъдар аьлча, цхьацца, цхьа говр ворда ийца, цхьацца болх беш вар. ТӀаккха воша болх вар, цхьацца нах болх беш дар тхо цӀа. Ну, хӀаьта хӀама хилацар, тӀаккха цийча хьачувеча из обувной тика елча. ТӀаккха болх дика бар, аз алапи хӀама дика хулар со цийча, 140 оклад дар, тӀаккха прогрессивкаш хулар даим, болх аз дика хьабеш, честно болх бар аз цийча. Ну, валлахӀи, къаракъ менна гӀали ийза вац со. ТӀаккха из Берёзкин яхачоа из деш хиларах, из цунна дукха везар. ТӀаккха Московский институт кхаь шера цийча ваьгӀав со. ТӀаккха нана хала цамогаш ма хиннай цийчара, из йита-йита хьаваьлар со, нана елар тӀаккха. 71 году йитар аз из институт. ТӀаккха санет сона торгово-кооперативный техникум яр Грозненский аз яьккха. ТӀаккха из диплом хилча кхы сона дезаш дац аьнна, йитар аз из. 1967-гӀча шера кхел рузкъа хинна, шоаш хьалха баьхача метте Ишкъонгий-Юрта хьалбоагӀа кхортой дезал. Цига юртбоахаме къахьегаболалу уж. Къам дезаш деза деза. Ну, вӀаший барт хила беза-кх. ВӀаший барт хуле дий, массадарг хьахургда. ВӀаший барт хуле, хьо барт хуле, хьо нахаца хоза барт а болаш дика хуле, хьона гӀо де хьа а боагӀаргба, хьо гӀо эшача хана. ХӀама хьаде, хьо во де, ахча дале, бохча дале хьаде, хьа а лургда хьона, хьо дика хуле. Дика хила веза-кх. Нахаца дика хила веза, цӀагӀа дезалца хӀета-вета дика хила ма везий, лоалахошца дика хила веза. Дика хила веза, да-нана чӀоагӀа лархӀа деза. Да-нана геттара чӀоагӀа лархӀа яхаш ма дий, жайнахьа а да, тӀаккха массанахьа а да, тӀаккха лархӀа дезаш ма дий, хьо воӀ ве, хьалкхеве, хала ма дий, саг хьалкхеве деций хала? ЧӀоагӀа хала ма дий. Саг хьалкхеве, зӀамига волча хана денз а. Нах даим баккха хилла бац. Хана йоахал Мухьмада да-нана, Даьла кхеллина дӀабирзаб. Цар шийна Ӏомабаь къахьегам таханарча ден лоаттабеш, ший виӀий дезала из дӀахьалтоаккхаш къахьегаш ва из. Хий кхухьаш, кхыдар деш, болх беш хиннав со. ТӀаккха болх безабеннав со, тӀаккха вӀалла болх ца беш хиннавац со, вӀалла болх ца, зӀамига волча хана, тӀаккха цӀа дӀаэттас, заведующий яхаш бола болх беспрерывно 40 лет баьб аз. Вож болх боацаш. Точно перерыв йоацаш, 40 шера болх баьб аз. Завсклад, завмаг яхаш бола болх. ТӀаккха, видишь, из болх хьо цкъа де, хьай де Ӏамар вий, из де дог ма доагӀий сага. Боккхийча наха ловзаш дохкаш бераш хуларий, ӀобоагӀаш боккхийча наха. Доли, оасар де, да шоай бехаш хьажа, тоъ да, лезар чу хӀанзал тоъ, дукха шу уз да оалар. Валар шийна ца хой, сразу баха-бахай. ЦӀагӀа хӀама хьаде оттар бер. ХӀанз из дӀадаьннад, хӀама хьадеш бер дац вай. ТӀаккха тха да даима пхиъ лелабе, 10 лелабе, 15 лелабе, устагӀа лелабеш вар. ТӀаккха из да дӀаваьлча хьала кхоъ лелабе, хьогабар тха 15 устагӀа. Из 15 устагӀа хьа е цӀенош деча хана новкъа дар уж, хьачуухаш, дӀачуухаш. Уж 15 бехка-бехка, хӀанз юха новкъа хьаийца да ераш. ХӀанз цаӀ беннаб арех, хӀанз ворхӀ болаш ба тха. Иштта тӀаккха хоза пайда хул царех. ТӀаккха хьона безача хана лап аьле урс хьахий, устагӀа ма хулий хьа. ТӀаккха бехке саг веча вай устагӀа бувча закон ма дий. Захал веча, кхыдар веча, хоза бехке саг веча, устагӀа бу, тӀаккха мовлата устагӀа бу, иштта цу дохчи. ТӀаккха е доагӀар хьаллаг тха даь-веший къонгий, цар хӀама дац, хьалха цига хьалваха, хьакха-хьакха хьадийнад тхо ер. Шин шера да доагӀаш да. Иштта ваха гӀерташ дӀавоал со къавенна вале. ХӀанз мо гаргарча наха хьамсара волаш, хьайгара беркат совдолаш, могаш-маьрша волаш дукхача шерашка вахалва хьо, Мухьмад.